Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning June shata praw 7 ya, shana shiga ni hpe ngai Shim Rem Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Hpyen majan a majaw shata 3 daram na wa hkra pat hkum tawn da ai, Myitkyina Pu Tau U lam hpe bai hpaw ya wa na lam, dai lam mayan mawdaw gau sha ai ni tsun ai kaw na chye lu ai. PCG lapran shanglawm bawngban jahkrup ya ai majaw, ahkyak ai gun rai malu masha ni hpe htaw shalai ahkang bai lu wa ai masa rai tim, galoi shani kaw na htaw shalai ahkang lu na ngu hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai lam na chye lu ai. Pu Tau U ginra hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kawn gasat poi byin wa ai majaw, Myitkyina Pu Tau U lam hpe uhpung lahkawng maga kawn May shata praw kaw nna pat hkum kau ai gaw, dai ni du hkra naw rai nga ai. Ya na zawn hpyen majan a majaw, lai wa lai sa pat hkum kau ai shata 3, na wa ai a ntsa Pu Tau U ginra hta malu masha tsi mawan hte kaga ahkyak ai gun rai ni dum hprut mat ai masa de, du mat ai hta ginra masha ni gaw grai yak hkak hkrum nga ma ai re hpe sagawn chye lu ai. Hpakan Seng Tawng Lawk 1 Lahta Tsang Jawng Makau, U Htan Ji hte Sara Num Daw Htet Htet Win a dum nta, June shata praw 6 ya shana, hkying 11 manit 10 PM aten daram hta wan hkru mat ai hte, dum nta makau na nta lahkawng mung hkru lawm mat ai lam na chye lu ai. Wan hkru wa ai lam gaw, nta shap nga ai U Awng Hte Win kawn wan shadaw shatu tawn da nna, shinggan jahkring pru na nga nhtawm, pru mat wa ai hta, shat kan si wa nna wan shadaw shatu da ai malap kau let, chyaw woi de sha ba sa mari sha mat ai hta wan shadaw kaw nna hkru wa ai re lam seng ang ai salang ni tsun dan ai re. Wan hpe shazim kau lu ai rai nna, dum nta yawng htinggaw masum daram lawm mat ai re hte, dum nta lang arung arai ni law malawng n lu la ai sha hkru lawm mat ai lam na chye lu ai. Hpakan ginra hta ya aten, myit hprap wan n sa mat ai lam hte, wan hkru ai manghkang gaw jahkring hkring byin nga ai re lam ginra masha ni tsun dan ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra hta Myen hpyen gumshem dap gaw shana aten, lai pru prang hkawm ai ni hte manam jahpan n bang ai masha ni hpe rim ahkyak la nga ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman hta sha, shana hkying 10 jan aten pru hkawm ai ni hte dum nta hkan manam jahpan hkan jep nna jahpan n bang ai ni hpe rim gumhpraw dam shawa lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Gumhpraw dam shawa nna nkau hpe bai dat ya ai rai tim, nkau law malawng hpe gaw, wut tau majaw singke rim ai ngu pukma amyu myu hte bai kahtap rim tawn da ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw shana hkying 10 kawn n pru prang hkawm na matu ndau da ai hpang kaw na, ya na zawn rim ahkyak la ai lam ni jing-yang galaw wa ai sha n-ga, shana aten lai hkawm ai ni hpe sanat hte hkan kap ai lam ni galaw ai lam, myu kata mawdaw lai sin jep ai lam ni mung matut manoi galaw nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.